Үтүө күнүнэн эфиргэ неделя сүрүн сонунун түмэн таһаарар күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэрэбит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Саха сирин олохтооҕун бырааба, эбээһинэһэ уонна дьоһуннаахтык олороро, үлэлиирэ-хамсыыра, үүнэрэ-сайдара Конституциянан мэктиэлэнэр. Ааһан эрэр нэдиэлэ сэрэдэ күнэ өрөспүүбүлүкэ кэскилигэр быһаччы сабыдыаллаах буолла диир тоҕоостоох. Өрөспүүбүлүкэ хааһынатын харчыта 27 судаарыстыбаннай тосхолтон аттарыллан, стратегическай суолталаах алта соругу ситиһэргэ туһуланна. Ил Түмэн уочараттаах сиэссийэтигэр Саха сирин инники үс сыллаах бюджетын барылын бастакы ылыннылар. Күн-дьыл туруга уларыйа турар, климат сылыйыытыттан Россия регионун 71 бырыһыаныгар аан талҕа силлиэ ытыйан, сир-уот ирэн, хайалартан, мырааннартан былыык түһүөн эбэтэр эмискэ уу халыйан сөп диэн сабаҕалыыллар. Туһааннаах үөрэхтээхтэр тугу этэллэр? Эмис эт уурунуулаах, араҕас аһыы хаһаастаах, өссө биир кыстык тиийэн кэллэ. Сыһыы аайы хороҕор муостааҕы, сыспай сиэллээҕи тэнитэн быр-бааччы дьаһанан олорор Бүлүү улууһуттан матырыйаалы көрүөхпүт. Ил Түмэн пленарнай мунньаҕар ыты иитэр туһунан сокуон ылыннылар, докумуон кэккэ хааччаҕы киллэрэр. Онтон Горнай улууһугар бэйдиэ ыт ахсаанын аҕыйатар, хонтуруолга ылар туһуттан ыйынньык биллэрилиннэ. Этэллэр ээ, уу сүүрүгүрбэтэҕинэ киртийэр, ньамаҕырар, сытыйар-ымыйар, устунан чөҥөйө уолар. Киһи эмиэ ойон тураат биири хат-хат хамсаннахха, үөрэнэн хаалар, уһуну-киэҥи ырыҥалаабакка, толкуйдуу барбакка этэргэ дылы, илиитэ-атаҕа оҥорбутун оҥоро турар, кэлин уһугар ээл-дээл сыһыаннаһар, салҕар, уостар кэннинэн чинэрийэр. Оннук турукка тиийиэх иннинэ олох бэйэтэ сэргэхситэр, атыны эбэн, күөдьүтэн биэрэр кэми чааһы тосхойор, Дьэ итини өйдөөн-төйдөөн, дьиҥ ылынан, таба хамсаннахха, олох тырымнас уота тыгыалыы түһэр, аана аартыга суола-ииһэ өссө тэлэллэн биэрэр. Ол гынан баран манна биир ноолоох, сайдыы диэки сыҕарыс гыныы төрдүгэр, түгэҕэр ууруллубут бигэ, үтүө тирэхтэн тэбиннэҕинэ эрэ дьиҥ туһалаах, көдьүүстээх буолар. Бу ааһан эрэр нэдиэлэ сэрэдэ күнэ өрөспүүбүлүкэ кэскилигэр быһаччы сабыдыаллаах буолла диир тоҕоостоох, тоҕо диэтэр Саха сирин олохтооҕун бырааба, эбээһинэһэ уонна дьоһуннаахтык олороро, үлэлиирэ-хамсыыра, үүнэрэ-сайдара Конституциянан мэктиэнэллэр. Дьэ, ол иһин өрөспүүбүлүкэ саамай тутаах докумуонун федеральнай сокуоҥҥа дьүөрэлээн, уларытыы, саҥардыы этэргэ дылы, кэм-кэрдии ирдэбилэ гынан баран, арыынан ньалҕаарыппыт курдук буолбата чуолкай. Эбии чопчулааһын киллэриигэ үгүс эридьиэстээх санаа хатыста, мөккүөр күөдьүйдэ, ити эрээри Ил Түмэн 14 пленарнай мунньаҕар түмүк таҕыста. 66 депутаттан 10 киһи утарда, биир депутат туттунна, 54-дэ өрөспүүбүлүкэ Конституциятыгар уларытыылар иһин куоластаан бигэргэттэ. Ил Түмэҥҥэ уонна биһи Конституциянан кырдык изменениетин ыллыбыт. Ким биһи Ил Дархаммыт киллэрбитэ, Конституция уларытын киллэрэргэ. Онтон бу тугу, конечно, үрдээн биһи ырыттыбыт, балаһыанньаны көрдүбүт. Ону туох да киһи куттанара буолбут. Норуот биһи норуот туһатыгар анаммыт Конституцияны уларытыны киллэрдилэр. Наата мунна бу Конституцияны икки куоласпынан куоластаатым диэн этиэхпин сөп. Конституция уларыйыыларыгар сүрүн боппуруостарынан Бу үөрэҕирии буоллун, баһылык, нэһилиэк баһылыктарын, улус баһылыктарын талааһын боппуруоһа буоллун, республикабыт инники сайдыытыгар уонна инники бары нэһилиэгэригэр туһуланаллар диэн тоҕоһолоон этиэххэ наада. Үөрэх баар бараммат барҕа баай диэбит. Ол иһин да буолуо, төрүт сокуоҥҥа үөрэхтээһиҥҥэ сыһыаннаах уларыйыыларга кэккэ депутат уонна уопсастыбаннас бэрэстэбиитэллэрэ оҕо аймах билиини сомсортон матар, сарбыллар кутталлааҕын дьиксинэ ыйбыттара. Ону таһынан судаарыстыба оҕо булгуччу орто үөрэниэхтээх диэн эбэһээтэлистибэтин уһулуннаҕына, үөрэх хаачыстыбата лаппа мөлтүөҕүн, ырааҕы-киэҥи ыйдаҥардыбат көлүөнэ тахсыаҕын туһунан аһаҕастык эппиттэрэ. Маныаха пленарнай мунньахха бигэргэммит быһаарыынан оҕо уһуйааннарга, оскуолаларга босхо уһуйуллар. Тохсус кылаас кэннэ бэйэтэ баҕарар, төрөппүттэрэ сөпсөһөр буоллахтарына, колледжка, техникумҥа киирэр эбэтэр 11 кылааһы түмүктээн баран үрдүк уонна орто анал үөрэхтэргэ туттарсар бырааба күөмчүлэммэт, намтаабат диэн үөрэх миниистирэ Нюргуна Соколова маннык тоһоҕолоон эттэ. Депутаттар куоластааннар манна биһиги федеральнай конституцияны кытта сокуоннары кытта сөпсөһүү буолла. Инньэ гынан оттон бу кэлиҥҥи кэмнэргэ буолбут көрсүһүүлэр, кэпсэтиилэр түмүктэрэ дии саныыбын. Инньэ гынаммыт бу туох нэһилиэнньэҕэ, общественноска бу долгутуулар баалларын быһааран туран куоластааһын буолла сөп. Инньэ гынаммыт бу онус он биирис кылааска үөрэнии босхо. Тохсус кылаас кэнниттэн үөрэнээччи уонна төрөппүт бэйэлэрин быһаарыыларынан колледжка үөрэнэн барыахтарын сөп диэн. Уонна оттон депутаттары долгуппут бу аҕыйах ахсааннаах оскуолаларбыт, кочевой оскуолаларбыт хаалаллара диэн олор бары хаалаллар. Оттон көс оскуолалар дьылҕаларын туһунан бэйэтин санаатын хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар дьыалаларыгар сис кэмитиэт бэрэссэдээтэлэ Елена Голомарева маннык үллэһиннэ. 13 кочевой школа бар буоллаҕына былырыын 11 этэ, быйыл алта хаалбыт. Ону тугун көрдөөтүбүт, тоҕо маннык аччаатылар диэн быйылгы сылга үөрэх министерствотын кытта тэҥҥэ штаттарын сүрүннүөхпүт, чопчулуохпут уонна былаана нормативная курдук ылыахпыт, оччоҕуна биирдэ итиннэ бэрээдэк баар буолуоҕа. Он төрдүс пленарнай мунньахха салгыы Ил Дархан эбээһинэһин толорор дуоһунастаах киһи быраабын, күндү тааһы дьаһайар боломуочуйа туһунан ырыттылар. Эмиэ депутаттар ырыҥалаан көрөн эттилэр-тыыннылар. Ол курдук Саха сирин Конституциятын 72 ыстатыйатыгар уларыттыыларга тирэҕирэн, Саха сирин Ил Дархана сыаналаах металлар уонна күндү таастарга судаарыстыбаннай пуонда баайын-дуолун харайыыны, тэрийиини уонна туһаныыны хааччыйар итиэннэ судаарыстыбаннай пуондаттан батарар быһаарыылары бигэргэтэн илии баттыыр. Дьиҥэр федеральнай сокуонунан Саха сирин баһылыгар эрдэ итинник боломуочуйалааҕа, ону депутаттар төрүт сокуоҥҥа уларытыыларынан дьиҥнээх баар балаһыанньаҕа сөп түбэһэр гына чопчулаатылар. Ол аата сыаналаах металлары уонна күндү таастары эргитииттэн киирбит үп-харчы толору кээмэйинэн Саха сирин судаарыстыбаннай бюджетигэр ааҕыллыаҕа. Государственное хранилище диэн ити биһиэхэ Россия баар, онно биһиги республикабытыгар баар атын субъектарга оннук суох. Бу маныхалы наоборот бу Кондрагметалл диэн тэрилтэни холобур Ил Түмэн олох кыайа контроллуур кыаҕа суох этэ. Хас бриллиант атыламмыта, хас тонна көмүс атыламмыта баччааҥҥа кистэл буолар этэ. Билигин буоллаҕына бу хас грамм көмүс уонна хас карат бриллиант аталаммыта дуу или наоборот атлаһаллыбыта дуу бюджет окуонугар бүтүннүүтэ көстө сылдьар буолуоҕа. Иннигинэн дьон сэргэ барыта билэ сылдьар буолуоҕа. Ити наоборот демократическай уонна наоборот бу дьон сэргэ билэригэр уонна публичнай туох хараҥаҕа тахсарыгар сөптөөх норма киирдэ диэн мин биллэрэбин. Биһиэхэ сахаларга маннык бэргэн этиилээхпит, тойону отунан-маһынан оҥорбоккун диэн. Кырдьык да салайааччы ыллыктаах санаатынан үлэни-хамнаһы хайдах үүннээн-тэһиннээн биэрэриттэн, сирдиириттэн, суулук түүрүттэн улахан тутулуктаах. Онно дьон-сэргэ эрэнэн талбыт депутаттара тэҥҥэ ылсан, ытаһалаан биэрдэхтэринэ, сыра-сылба халтайга хаалбат. Мантан ситимнээн эттэххэ, саҥа сүүрээннэр ыл да ыпсарыллыбаттар, иһит да туолбаттар. Пленарнай мунньахха боппуруос көтөҕүллүөн иннинэ, биллэн турар, киэҥник дьүүллэһилиннэ, ырытылынна. Биллэн турар, конституционнай нуормалары чопчулааһын олохтоох бэйэни салайыныы кыаҕын күүһүрдэр, кэҥииригэр төһүү буолар. Ол курдук 97 ыстатыйаҕа уларытыы 33 федеральнай сокуоҥҥа тэҥнэнэрин ааһан ситэрэн биэрэр өрүттэрэ эбэр. Уруккутун курдук талыы, куоластааһын хаалар, ону тэҥэ бэйэни салайыныы туллубут туһаайыылара, атыннык эттэххэ, бириинсиптэрэ халбаҥнаабат. Билигин икки таһымынан дьаһанан олорбут буоллахпытына, салгыы оннук барыахтаах. Билигин оттон баһаҕастык дьоммутугар эргэбитигэр этэбит, биһиэхэ икки мэндиэмэннээх олорбуппут курдук олохтоох бэйэни халайыныы хаалыаҕа оройуон да уровенигэр уонна нэһилиэк да уровенигэр. Онтон буоллаҕына бу полномочиялар буоллаҕына биир халымса курдук хааһы киирэн хаалбыттарын дьонно биһиги хокуоммутунан тыырыахпытын наада. Ким ханнык полномочия оройуоҥҥа барарын, ханнык полномочия нэһилиэктэргэ барарын, бу государство баар полномочия, уонтан таха полномочия бар, ол полномочиялары биһиги хороҕун олохтоох бэйэни халайыныыга үптээн-хаччылаан биэрэбит дуу, биэрбэппит дуу диэн ити сокуон барыла оҥоһулунна. Кэлэр бу хэттинни ыйдааҕы пленарнай мунньахха бастакы ааҕытын көрүөхпүт. Онтон ахсынньы бу сийиэстээн бараммыт, сийиэскэ өссө бииргэ дьону кытта, эргэни кытта дьүүллэһэн бараммыт, саҥа дьыл иннигэр уочарата суох мунньаҕы ыҥырыаҕым, мин онно ол ыҥырдахпытына иккис үһүс ааҕытын ылыныахпыт. Оттон Ил Түмэн уочараттаах сиэссийэтигэр Саха сирин инники үс сыллаах бюджетын барылын бастакы ааҕыга ылыннылар. Республика хааһынатын харчыта 27 судаарыстыбаннай тосхолтон аттарыллан, стратегическай суолталаах алта соругу ситиһэргэ туһуланна. Холобур, 26 сыллааҕы бюджет 317 миллиард 339 миллион солкуобайынан суоттанна. Бу быйылгы сыаллаах үбүлээһин ороскуотуттан 23 миллиард 296 миллион 800 тыһыынчатынан элбэх. Үп-харчы сүрүн докумуонугар нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуута учуоттанан 1 миллиард 170 миллион тахса тыырылынна. Нэһилиэнньэни социальнай өттүнэн өйүүргэ эһиил 26 миллиард 76 миллион солкуобай ананыаҕа, ол иһигэр дьиэ кэргэн диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи хапытаал тосхолугар 117 аҥар миллион солкуобай быһылынна. Социальнай суолталаах тутууларга 764 миллион барыаҕа, олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатыгар депутаттар 4,3 миллиард 600 мөлүйүөнү көрдүлэр. Бюджети тыырыы итиэннэ социальнай суолталаах боппуруостарга тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар үбү-харчыны тыырыы туһунан үп миниистирин эбээһинэһин толорооччу Иван Алексеевы кытта кэпсэттибит. Иванович, үтүө күнүнэн. Чэ, билигин бу өрөспүүбүлүкэбит бюджетин тула сытыытык кэпсэтии бара турар. Онуохаттан аан бастаан сүрбэл таһылга сүрүн параметрдары сырдатыахха. Үтүө күнүнэн. Бу неделяҕа Саха Республикатын Ил Түмэнэ бэйэтин пленарнай мунньаҕар Саха Республикатын 2026 сыллааҕы бюджетын бастакы ааҕыытын бигэргэттэ. Итиннэ этиэхпин баҕарабын параметрдара диэн, нууччалыы эттэххэ параметрдара диэн олото дохода уонна расхода биһи суоттуурбутугар биһи Саха Республикатын социально-экономическай сайдыытын инники көрүүтүн көрөбүт. Итиннэ буоллаҕына экономика министерствота биһиэхэ цифралары ааҕан биэрэр. Ол курдук республикабыт бюджета эһиил дохода 309 миллиард солкуобай буолар, расхода 317 миллиард солкуобай. Ити бастакы ааҕыыта. Сөп. Онтон уопсайынан региоҥҥа бюджет хайдах оҥоһулларый? Онно сүрүн туох сабыдыаллыырый? Биһи бюджеппытын бигэргэтэбитигэр ити эппитим курдук социально-экономическай көрдөрүү инники көрүүтүн ылабыт. Ол курдук биһиэхэ сүрүн көрдөрүүлэрэ буолар биһи республикабытыгар үлэлиир тэрилтэлэр доходтара, нууччалыы эттэххэ прибыль предприятий, иккинтэн була налог хоттонулар, иккиһинэн буолла биһи сир баайын төһөнү хостуулларын чоҕу, алмаас тааһы, нефти, гааһы, кыһыл көмүһү, үрүҥ көмүһү хас объем быһылларга сир баайа хостоноро, онтон эмиэ налог оттонор. Уонна биир сүрүн көрдөрүү доллар курса, Америка долларын курса. Тоҕо эни дьоннор эмиэ ыйыталлар, то биэхэ доллар курса биһи бюджеппытыгар уларытыыны киллэрэр диэн, ону этиэхпин баарабын, тоҕо диэтэххэ биһиэхэ сүрүн тэрилтэлэрбит сир баайын тас дойдуларга тылыллар. Тас дойдуларга тылылларыгар кинилэр буоллаҕына сыанатын дойду сыанатын ылаллар. Атын дойдулар сыаналарынан, онон курс долларынан хоттонор, уонна налог төлүүллэригэр эмиэ доллар курсунан төлүүллэр. Ол аата курс төһө уларыйарый, оччо же пиэхэ доход кириитэ налог быһыытынан эмиэ уларыйар. Ону холобура былырыын биһи бу 2025 сыллааҕы бюджеппытын ыларбытыгар аны курс доллар эмиэ мээнэ ылбаппыт. Биһиэхэ икки хайысха бар. Бастакытынан биһи Россия үрдүнэн Россия экономикатын министерствота курсы биэрэр. Эбэтэр бэйэбит курс токуйдуохпутун сөп. Но бэйэбит токуйдуур буоллахпытына биһи ол курсу күүскэ обоснойдаан биэриэхтээхпит. Тоҕо именно маннык курс ыларбытыр. Ону былырыын бюджеппытын ылынарбытыгар биһи курсу 96 хокковай 5 хокковай диэн ылбыппыт. Онтон билин бэйэҕит билээт курс 90 хокковай. Ити орто курса, ыллааҕы орто курса. Ол иһин ити уларыытыы биһиэхэ эмиэ дохуот киритиэр улахан оруол оонньуур. Антон буолла үһүс көрдөрүүбүт буолла дьон хамнаһа, ити бюджетнай эйгэ эрэ буолбакка, любой тэрилтэ хаха эригэр үлэлиир тэрилтэ кинилэр дьоҥҥо төһө хамнас төлүүрүй, интэн подоходный налог ааҕыллан эмиэ налог на доходы физических лиц нуччалыйтаха эмиэ хоттоннор уонна төһө баай дол баарын налог имущество эмиэ ити түөрт налог биһиэхэ сүрүн биһиэхэ дохуоппут буолар. Итинник биһи бюджеппытын ааҕабыт, ону ити маарын эппитим курдук хаамай сүрүн диэн бастакы ааҕыы буолар. Бюджет нар үс ааҕыынан киирэр. Бастакы, иккис уонна үһүс. Холоро биһи бюджеппыт федеральный бюджеты кытта бииргэ баран иһэр. Билин федеральный бюджет эмиэ бастакы ааҕыытын ааста. Онтон федеральный бюджекка биһиэхэ хаха иһигэр кэлэр дотация, субсидия, субвенция эмиэ бигэргэнэр. Ол суумаларын биһи көрөн бараммыт бэйэбит бюджеппытыгар иккис ааҕыыга эбии көрөбүт. Ол иһин иккис ааҕыыга нар бюджеппыт суммата эбиллэн биэрэр. Сөп. Оччоҕуна билигин бастакы эрэ ааҕыгалынныбыт дии, ситэ бигэргэнэ илик диэн буолар буоллаҕа дии. Онно сабаҕалаан өссө туох уларыйыы киириэҕэй? Холоро дьоннор этэллэр ди бу бюджеты тэнниллэр. Эһиилги бастакы ааҕыны уонна быйылгыны. Ону мин наар этэбин ити Ил Түмэҥҥэ да, комитеттарга да, дьону кытта да кэпсэтэрбэр бастакы ааҕыы уонна бюджет атын цифра буолар. Ол иһин дьиҥнээхтик тэнниир буоллахха, 25 сыл бастакы ааҕыытын, 26 бастакы ааҕыытын кытта тэнниэххэ наада. Ону холоро бу мемуарын эпитим расходум 317 миллиард, 226 сылга. Онтон республика бюджета 25 сыллааҕы быйылгы бюджет бастакы ааҕыытыгар былырыын 294 миллиард этэ. Ол аата 23 миллиард биһи эбии көрдүбүт эһиилги сылга. Ол аата бюджеппыт улаатан иһэр. Аны иккис ааҕыыга пиэхэ да эбии дотация кэлиэҕэ федеральный бюджеттан. Ол сумма эбиллэн биэриэ уонна биһи эмиэ эбии расходтарбытын анан сабыахпыт. Сөп. Оччоҕуна кэлэр сыллааҕы бюджекка тохтуохха. Иннэ ити сүрүн хайысхаларга холобур ити социальнай да буоллун, эминэн-томунан хааччыллыы буоллун, уонна тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар иннэ үбү-харчыны хайдах тыырар былааннааххытый? Социальнай политика өттүгэр, социальная защита өттүгэр биһиэхэ бюджеппытыгар Государственнай программалаахпыт. Биһиэхэ уопсайынан сүрбэ сэттэ государственнай программа бар. Ол быыһыгар социальнай поддержка программата ити үбүлээһинэ эһиил быйылгыны кытта тэҥнээтэххэ 210 миллион солкуобайынан элбэх буолар. Ол аата биһи эбии хаччыны уже бастакы ааҕыыга көрдүбүт диэн. Именно биһи социальнай эйгэбит, социальнай защита өттө биһиэхэ бу нууччалыы эттэххэ приоритет диэн буолар. Аны ол киһини эттэххэ уопсай социальнай эйгэ ити социальнай защита эрэ буолбакка, үөрэҕирии программата, здоровье харыстабыла, культура, спорт ити уопсайа эһиил бастакы ааҕыыга 130 миллиард солкуобай көрдүбүт. Ити социальнай эйгэҕэ. Онтон эминэн хааччыйыыга эһиилги бюджекка бастакы ааҕыыга уопсай суммата 3 миллиард 800 миллион солкуобай. Холоро быйыл 2025 сылга эминэн хааччыйыга 2 миллиард 600 миллион көрбүппүт буолбута, эһиил 3 миллиард 800. Ол аата 1 миллиард 200 миллион быйылгыны кытта тэннээтэххэ элбэх буолдук. Тыа хаһаайыстыбатын программатын дьоннор эмиэ депутаттар элбэх ыйытыы киллэрдилэр. Тыа хаһаайыстыбата сайдыыта биһиэхэ онтон хаха иһигэр сүрүн вопрос буолар, сүрүн экономикабытыгар оруол оонньуур. Итиннэ буолла биһи эһиилги бюджеппыт бастакы ааҕыта быйылгы бастакы ааҕытын кытта тэҥ цифра, сэттэ аҥаар миллиард. Но эһиилги сылга иккис ааҕыга биһи Айсен Сергеевич биһиэхэ сорудах биэрэн турар. Биһи быйылгыттан кыра хаччыны көрүөхтаахпыт. Ол аата быйылгы сумма эһиил эмиэ оччору иккис ааҕыга биһи эбии көрүөхтээхпит. Иван Иванович, өрөспүүбүлүкэҕэ хамнас алын кээмэйэ улаатыахтаах диэн баара дии. Ити төһөнөн үрдүүрэ сабаҕаланарый? МРОТ, ол аата минимальный размер оплаты труда кыра хамнастаах категория дьоннор. Итилэр хамнастара тохсунньу бастакы чыһылаттан 2026 сылга хүрбэ сыл эһэтте десятой бырыһыан улаатар. Ити быһаарыллан турар. Биһи бюджеппытыгар итиннэ полностью хаччыны барытын көрөн олоробут. Үп хаччы итиннэ бар. Уонна итиннэ эрэ буолбакка, пиэхэ целевой категориялар диэн бааллар. Ити 2012 сылга ыам ыйыгар дойду президенин укааһыгар киирбит ити учууталлар, быраастар, культура үлэһиттэрэ, социальнай үлэһиттэр кинилэр хамнастарын үрдээһинэ эмиэ биһиэхэ бюджеппытыгар билин көрүллэн турар уонна атын категориялар диэн бааллар дии целевойга уонна МРОКка киирбэтэх кинилэргэ эмиэ хамнаспытын пиһэ от ыйыттан улаатыннарабыт. Итиннэ уопсайа эһиилги бюджекка 36 миллиард солкуобай, 300 миллион солкуобай пиһи көрдөрөн турабыт. Сөп, махтал Иван Иванович. Махтал. Биэрибит маҥнайгы чааһын түмүктүүбүт, кылгас тохтобул кэннэ көрсүөхпүт. Нэдиэлэ сүрүн сонунун түмэн таһаарар күнтэн күн биэриини салгыыбын. Климат сылыйбытыттан сылтаан Россия регионун 71 бырыһыаныгар аан талҕа силлиэ ытыйан сир-уот ирэн хайалартан, мырааннартан Былыык түһүнэ эбэтэр эмискэ уу өрөтүллэн саба халыйан сөп диэн сабаҕалыыллар. Билигин даҕаны экспертэр кэтээн көрбүттэринэн, регионнар 79 бырыһыаннарыгар дохсуннук ардаан курулаппыт, 68 бырыһыаныгар маһы оту охторор гына силлиэрбит. Оттон 52 бырыһыаныгар сир-дойду куура хаппыт уонна ойуурга уот турбут. Айылҕа федеральнай министиэристибэтин научнай киинин салайааччытын солбуйааччы Вадим Петров этэринэн, кэтээн көрүү усталаах туоратыгар 2024 сыл саамай сылаас буолбут эбит. Россияҕа салгын сыллааҕы орто температуратын нуормата биир сиэлсиинэн үрдээбит итиэннэ 1234 гидрометеорологическай көстүү бэлиэтэммититтэн 493 түбэлтэттэн экономикаҕа уонна нэһилиэнньэҕэ улахан хоромньу ааҕыллыбыт. Оттон Саха сирин ыллахха, баччааҥҥа диэри кыстык хаар үллүктүү илик, таһырдьа күнүһүн баара суоҕа 4-6 эрэ кыраадыс тымныйар. Ааһа түһэн бу нэдиэлэҕэ Хаҥалас оройуонун Уулаах Хаан сэлиэнньэтиттэн 18 километр тэйиччи хотугулуу арҕаа сир хамсааһына бэлиэтэннэ. Урут хаһан да маннык буола илигэ, маныаха сир алын араҥатын өрө түллэр күүһэ биэс аҥар баалга тэҥнэстэ. Оттон бу иннинэ Муома улууһун Саһыыр бөһүөлэгиттэн 29 километр ыраах айылҕа кутталлаах түбэлтэтэ буолбута. Балаҕан ыйын 24 күнүгэр Горнайга сир анна долгуннурбут. Экспертэр этэллэринэн, бүтэһик сылларга сир хамсааһына элбээбит, уопсайа 267-тэ бэлиэтэммит. Онтон быйыл 21-дэ сир түгэҕэр дьигиһиппит. Бүгүҥҥү биэриибитигэр ирбэт тоҥу үөрэтэр, чинчийэр научнай институттан криогеннай ландшафт лабораториятын сэбиэдиссэйэ, географическай наука кандидата Александр Федоровы ыҥырдыбыт. Александр Николаевич, дорообо. Дьэ бу быйыл даҕаны дьылбыт хойутаата. Дьиҥэр, кыһыҥҥы хонук ааҕыллыбыта иһин хаста хонно дии. Ол гынан баран халлааммыт даҕаны тымныйа илик, өрүстэрбит даҕаны бу диэн мууһура иликтэр онно эһиги туһааннаах үөрэхтээхтэр итиннэ туох санаалааххытый? Мин Ирбэт тоҥ институтугар үлэлиир киһи буолар быһыытынан этиэхпин баарабын туох диэн Ирбэт тоҥ олох Климаты кытта вот олох алтыһа сылдьыбата бу биир курдук, биир буолан. Ону буллана холобур хаара суох буоллаҕына ирбэт тоҥ буоллаҕына күүскэ эрэ тоҥор. Эрдэ хаардаабыт буоллаҕына улахан халыҥ хаар түспүт буоллаҕына онтуҥ буоллаҕына били сылаас суорҕан курдук бүрүйэн эбиһэр буоллаҕа. Эргин инньэ гынан буоллаҕына сөптөөх тымныыны кыайан ылбат. Холобур буоллаҕына итиэнэ эттиҥ баттабыт бу былырыын хаарбыт хойут түспүтэ диэн сөптө. Ити буоллаҕына олох араазы көрдөрдө сөптө бу ирбэт тоҥмут кыраадыс аҥаара тымныйда. Сөптө. Ол аата буоллаҕына вроде төһө эмит ити ирийэрии Һылыйыы бара турар кэмигэр хөптө ирбэт тоҥмут буоллаҕына итинник бэйэтин эмтэнэр. Хөптө ону буоллаҕына ити нюанстардаах итинник хөптө араас араас эриттэр өрүттэрдээх ону буоллаҕына киһи отон специально дьарыктанар дьоннор ону билэллэр. Онтон буоллаҕына үксүгэр буоллаҕына ити били погоданы эҥин көрөн баран оо бу бүгүн дэлби һылыйда глобальное потепление кэллэ хассыныгар буоллаҕына наһаа тымныйда глобальное потепление диэбиттэр онтуо буоллану глобальное похолодание буолла диир ити сыыһа өптө итиннэ буоллаҕына Ити икки наука үөрэтэр хөптө. Бу ирбэтти тугу ити климаты, ирбэт тоҥон хөптө. Онно буллааны климатология диэн баар хөптө. Онтон буллаана өр сыллааҕы үөрэтэр. Чоҕолобор бу хүүрбэ 30 сыл иһигэр хайдах уһун кэрчигилар буоллаҕа. Кэрчигинэн көрөр хөптө. Онтон буллаана метеорология диэн ити буллаана бүгүҥҥүннэн хассыҥҥаннан онно бу көннөрү метео условиялары үөрэтэр. Өптөөнү ити араастардааҕа. Бу сайын Өймөкөөҥҥө ити ыйы-ыйдаан тохтообокко ардаабыта дии. Иннэ холобура дьон бөҕөнү ыксатта, ууга барыы, туохха абыйга даҕаны, муомаҕа даҕаны. Итиннэ эмиэ ирбэт тоҥу кытта ити ситимнээх да? То ирбэт тоҥу кытта кэньэ ситимнээх бөҕө буоллаҕа дии. Аны буоллаҕына итиннэ ити ардааһына били һылыйыы кэмигэр өптө аны буоллаҕына итинтиҥ буоллаҕына Ардаҕыҥ буоллаҕына били туохтур буоллаҕа дьэ туу улаатыннарар ирбэт тоҥ ириитин хайыҥҥытын өптө. Ол хайыҥҥыта онно ириитигэр буоллаҕына били аллараа кыра оҕус хөп оҕус муустаах сирдэр бааллар буоллаҕа дьэ өптө. Олор уулланнар олууну киллэрэллэр уонна буоллаҕына Өймөкөөҥҥө эппиктиҥ буоллаҕына олох Өймөкөөҥҥө ити Элбэх туохтар бааллар, ледниктэр бааллар. Олох муус, кырылас муус сытар. Эптэ онно буоллаҕына ол ити ардах түһэн олору суурайан ити уута олох түһэмит эбиллэр. Итини буоллаҕына оттон ити ириир ириэриир кэмигэр буолбатах итинник кэмнэр эмиэ кэлэ сылдьыбыт кэлэллэр этэ. Онно буоллаҕына ол элбэх ардах түстэҕинэ ити Индигиркаҕа туох халааннылар этэ. Сөп. Онто ти эттигит ти холобура биир күн сылыйар. Оннук ти билигин биир күн эмискэ сылыйар халлааммыт, онтон сарсыҥҥы күнүр эмискэ тымныйар. Итини учуонайдар өссө үксүүр чинчилээх дииллэр дии. Итиннэ эһиги туох санаалааххытый? Итини буллааннаттан туох дииллэр. Хэпти ити эмиэ ити климат били уларыйыытыттан. Напрямую оттон эттэххэ буолла бу кэпсэтэ олорбутунан эттэххэ буоллаҕына оттон һылыйыттан буоллаҕа өптө. Ол һылыйыттан тугуҥ халгынын хамсааһыныттан эҥин ол ити барыта итинтэ тутулуктаах. Итини буоллаҕына оттон ну практически ити дакаастанан турар. Аны буоллаҕына ити Америкаҕа буоллаҕына ити туохтар эҥин эмиэ быһылаан боҕо буолар батта ураган боҕо туох боҕо аны тайфуннар боҕо туохтар боҕо онон ити ити проблеманы ити ити эмискэ климат ити били күүскэ уларыйыыта итиннэ тириэрдэр. Сөп. Оннуттан дьону билигин саамай эмиэ биир долгутар нууччалыы эттэххэ магнитнай бурхалар. Магнит ытылҕана. Наһаа элбээтэ дии. Ити туохтан төрүттэнэрэ буолуой? Биһиги үөрэнэрбит хаҕана өптөх олорор буоллаҕына һылыйыы эҥин бу климат һылыйыыта эҥин туохтан күҥҥэ вспышкалартан эҥин тутулуктаах диэн числа Вольфа диэн Ону үөрэтэр этибит. Онон буллаҕына ити ити вспышкалар элбээһиннэрэ и как раз ити дьэ климаппыт ити Һылыйыытыгар онно туохтуур улаханнык дьайар. Айылҕа уларыйар, тэлэрийэр кэмигэр оттон бар дьоммут оттон хайдах эрэ бэйэҕитин оту көрүнэн, өптө бэйэ-бэйэни өйдөһөн, аны хирбит уоппута дьана боҕо турар. Ол ити хир уоту хайдах көрөһөр алдьамматый эҥин диэн ити былырыын бу биһиги бары бииргэ үлэлиир элбэх киһи буоламмыт кинигэ оруйбуппут хахалы уу хонуо уохтаах диэн өптө хахаҕа хахалар инньэ дииллэр өптө ол аата уу чалбах курдук буолан өптө бу тэлгэһэҥ иһигэр духанна ду оҕуруоккар духан бааһынаҕа да буоллун өптө онно туох иһигэр дэриэбинэ иһигэр да буоллун өптө ити Анна хаалан хаалла уохтаах. Тоҕо диэтэххинэ ити хаалан хаалан ити термокарст диэн ити хаамай күүстээх дьэ ирбэт тоҥу ити деградацияҕа тириэрдэр ити процесспытын оҥорор. Аны буллаана температурный режими тутааһын диэн баар эп били нуучалыы эттэххэ. Аны буллаҕына былыр-былыргыттан хаха оҕонньотторо тиэргэн күддьээһинэ диэн баар үлэ. Хөптө. Ити тиэргэн күддьээһинэ буоллаҕына туохтуур хөптө. Хирдэригэр элбэх тымныыны киллэрэр. Хөптө. Инньэ гынан оччоҕо буолла дьиэлэрин тула итинник буоллаҕына күддьэр эҥин буоллахтарына ол аата буоллаҕына харыстанар быһыылара ити. Өптө. Инньэ гынан норуокка иһин биир опыт баар. Өптө. Ол опыту просто туһаныахха наада. Мин инньэ дии саныыбын. Сөп. Александр Николаевич, махтал сүбэҥ-амаҥ иһин, иһитиннэрииҥ иһин. Онуттан бу үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабын. Дьокуускай Аллара Бэстээх хайысханан паромнар быыһык кэминээҕи үлэ графигар көстүлэр. Маны тэҥэ Саха сирин паромнара хампаанньа төлөбүр саҥа тарыыбын бигэргэттэ. Билигин механик Курбатов буксир тахсан алта паром сылдьар. Оттон дьоҥҥо табыгастаах буоларын курдук икки кытылга төлөбүр саҥа систиэмэтэ үлэлиир. Ол курдук паром тиксэр сиригэр киириигэ төлөбүрү ылар терминаллаах пууннар тураллар, паромнар төһө туолбуттарынан сылдьаллар. Саха сиригэр кыһыҥҥы суолунан сырыы болдьоҕун сабаҕалаан быһаардылар. Өрөспүүбүлүкэ суол бырабылыанньата иһитиннэрэринэн техникэлээх дьон өрүс мууһунан ахсынньы ыйтан айанныахтара. Маҥнайгынан Хатас Павловскай хайысхаҕа үс туоннаҕа диэри уйуктаах массыыналар баралларын көҥүллүөхтэрэ. Бу кэмҥэ Бүлүү, Алдан, Ленскэй, Мииринэй оройуоннарыгар уон туоннаҕа диэри уйуктаах тимир көлөлөр муус суолунан уҥуор туоруохтара. Оттон Өлүөнэ эбэ муостатын бастакы тирэҕэр өйдөбүнньүк бэлиэни туруордулар. Бөдөҥ эбийиэги тутуу сүрүн үлэтэ ааспыт сылтан ыытыллан, анал былаһааккалары бэлэмнээтилэр, бетон собуоттарын оҥордулар. Ону тэҥэ манна өрөмүөннүүр сыбаайаларга арматура килиэккэлэрин оҥоруу саҕаламмыта. Уопсайа 920 сыбаайа уонна 26 тирэх былааннанар. Ойоҕос пилон бастакы кофердама хомуллубут, аны киин пилон иккис кофердамын хомуйан саҕалаатылар. Оттон муоста бастакы тирэҕин бетоннааһын түмүктэннэ. Көрөгү курдук опора бэлэм уже, төрдүс опора. Оннук уже халқы бэһис опората үлэтэ бара турар, онно алтыс опора. Проект производства работ тем бар, онон буланы до минус 45 үлэ көҥүллэнэр. Только онно ситуацияттан көрөммүт, погодный условияттан көрөммүт, хада техника үлэлириттэн, онно көрөммүт уже үлэлиэх. Так, тохтобула суох үлэлиибит. Эми подготовительный үлэ ынырык объекка. Ол иһин тохтобула суох, им бир основной үлэлэр барбатахтына, химия вспомогательный үлэлэр химия бараллар. Билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ биэриибитин салгыахпыт. Нэдиэлэ сүрүн сонуннарын түмэн таһаарар күнтэн күн биэриини салгыыбын. Уус Алдан улууһун Бороҕонугар олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа көмөтүнэн икки эбийиэк тэҥинэн олоххо киирдэ. Ол курдук радио Тумул уонна Алданскай түөлбэлэргэ сыыры тахсар үктэл итиэннэ спорт былаһаакката кылгас кэм иһигэр тутулунна. Үөрүүлээх күнү биир идэлээҕим Айаал Молокотин үллэстэр. Олохтоох көҕүлээһини өйүүр бырагыраамаҕа Мүрү нэһилиэгин олохтоохторо дьаһалталыын көтүппэккэ ситиһиилээхтик кытталлар. Бүгүн хатыламмат икки эбийиэк үөрүүлээх түгэнэ тосхойдо. Ол курдук, Бороҕон арҕаа өттүгэр олорооччулар өр сылларга туруорсубут баҕа санаалара спорт былаһаакката олоххо киирэн, аалай лиэнтэтэ быһылынна. Бу биһи Мүрү эбэбит кытылыгар площадка арыллыбыта наһаа үөрүүлээх түгэн. Онон баҕарыа этибит олохтоохторго, Мүрү нэһилиэгин олохтоохторугар, түөлбэ олохтоохторугар наһаа үчүгдүк үөрэ-көтө манна бириэмэбитин атаарарбытыгар. Онно таһаамай главное буоллаҕына харыстыы уонна сылдьарбытыгар баҕарабын. Бу былаһаакка олоххо киирэригэр тыа сирин кэлимник сайыннарыы федеральнай бырагыраамма, ППМИ, олохтоох дьаһалта нэһилиэнньэ кыттыгас үптэрэ барыта аҕыс сылы 7 мөлүйүөн солкуобай көрүлүннэ. Урбаанньыттар, олохтоох дьон кыттыһаннар еще субботник ыытылынна. Ол курдук олбуорун кырааскалаан, сирин көннөрөн, техника кэлэн үлэлээн, эмиэ уопсай үчүгэй баҕайы түмсүүлээх үлэ ыытыллан түмүгэ тобу үчүгэй баҕайы былаһааккаланыы диэн бэлиэтээн этиэххэ. Эбийиэк тутуута ааспыт сайыҥҥыттан саҕаламмыта, бэдэрээтчит барытын тып-тап курдук тупсаҕайдык, хаачыстыбалаахтык оҥорон үлэни туттарда. Мүрү нэһилиэгин олохтоохторо махтал, бары көмөлөстүлэр. Чуолаан бу чугас олорор оҕолорум Гена уоту бэссибитэ, уотунан барытына үлэ бардаҕа үчүгэйдик. Оннотон материалбыт барыта соҕурууттан кэлбитэ, бухана оборудование илин барыта этэҥҥэ эмиэ срок кэлбитэ, ону монтажтаммыта этэҥҥэ. Үлэ түргэнник барда, үчүгэй. Иккис үөрүүлээх түгэн Радиотумул түөлбэ олохтоохторугар тосхойдо. Өр кэмҥэ кыһыннары-сайыннары дьону эрэйдээбит мас кирилиэс олоччу көтүрүллэн, билигин киэҥ-куоҥ буоттаах-күөстээх кирилиэстэннилэр. Бу кирилиэһинэн күннэтэ сүүһүнэн киһи түһэр-тахсар. 1975 сыллаахха бу радиотумулга олохсуйбутум. Онно бу түөлбэҕэ биэс эрэ ыал баар этэ. Билигин буоллаҕына икки сүүсчэкэ ыал олорор. Ону бу туохха кирилиэһи баҕарбыппыт ыраатта. Муостабыт үйэлээх, дьоҥҥо туһалаатын. Уонна бары этэргэ дылы бүгүн үөрэн-көтөн туран арыйа кэллибит. Кирилиэһи тутууга икки аҥар бөлүө солкуобай көрүллүбүт. Ол курдук биһи билигин бу Радиотумул түөлбэҕэ үөһээ тахсар кирилиэскэ кэлэн турабыт. Кирилиэс бары өттүнэн табыгастаах, манна оҕолоох, кэлээскэлээх дьахталлар итиэннэ доруобуйатынан хааччахтаах инбэлиит дьонноох кэлээскэлэринэн таххар эмиэ табыгастаах гына оҥоһуллубут пандустардаах. Салгыы маннык курдук өссө иккис барыйык бу утары мин утары турар эмиэ кирилиэс баар эбит, ону эһиил оҕоруохпут диэн нэһилиэк баһылыга эрэннэрдэ. Онон Мүрүбүт нэһилиэгэ өссө да инникитин сайда, тупса, кэргээ турдун. Айаал Мулукутун, Петр Гунов, Владимир Копырин күнтэн күн. Оттон хаарбах дьиэттэн олохтоохтору көһөрүү тосхолунан былааннаах үлэ барар. Бу туһунан бүгүн Дьокуускайдааҕы дьиэ-уот департаменын салайааччытын солбуйааччы Вадим Семеновы кытта кэпсэттибит. Вадим Николаевич, үтүө күнүнэн. Чэ бу Дьокуускайга төһө элбэх хаарбах эргэ дьиэ баарыттан саҕалыахха кэпсэтиибитин, онно итинтэн ааспыт сылларга хас тутуу көһүтүллэн, төһө ыалы көһөрүөхтээххитий? Билиҥҥи туругунан Дьокуускай куорат үрдүнэн 1335 хаарбах туруктаах дьиэ баар. Бу 1335-тэн билигин буола турар, точнее, түмүктэнэн эрэр республиканскай программаҕа 165 дьиэ киирбитэ. Ол 165 дьиэттэн биһи үксүн көһөрдүбүт диэххэ сөп. 99 сылы 9 бырыһыан туолан турар. Аҕыйах сүббэччэ сүббэччэ ыал хаалан турар бу ыаллар. Онтон олору кытта суут суут нөҥүө вопрос быһаарыллыахтаах. Бу тыһыынча үс сүүстэн ол 165 эппитим курдук программа киирбиттэр. 2012 сылтан 2017 сылга дылы хаарбах туруктааҕынан бигэргэтиллибиттэр, сокуонунан ыйыллыбыт бэрээдэгинэн. Бу мантан хаалбыт дьиэлэр аныгыскы программаны күүтэр дьиэлэр 900-тэн тахса биһиэхэ. 905 чопчу эттэххэ. 900-тэн тахха дьиэ бу олохтоохторо бары аныгыскы программаны күүтэллэр. 2017 сылтан хаҕалаан 18, 19, сүрбэ уонна күн бачааҥҥылла бу бигэргэтиллэ турар дьиэлэр. Дьокуускай куорат дьаһалтата былырыҥҥыга дылы сүүс сүрбэлии, сүүс биэһонну мөлүйүөн көрүллэр эбит буоллаҕына, ол эбэтэр биир-икки дьиэ көһөрүллэр этэ бу хаччыга. Оттон дьон дьоҥҥо сырдатар уонна өйдөнөр гына. Быйыл ол хаһан да көрүллүбэтэх 508 мөлүйүөн көрүлүннэ. Ол онно ол онон туһанан онтон биһи түөрт дьиэни киллэрдибит уонна өссө сүбэ биэс ыал суудараахтаах дьиэ биэхтээххит хаарбах дьиэ оннугар диэн суудараахтаах ыаллары эмиэ киллэрдибит. Бу эмиэ быйылгы былааммыт эмиэ туолан эрэр. Дьиэ хаһаайыныгар, ол эбэтэр туох частная собственность кинилэр икки варианнаахтар. Квартиранан ылаллар, государствоттан, муниципалитеттан, эбэтэр хаччыннан. Хаччынан ылар буоллахтарына оценщикка хайыыллар, заявление суруйаллар уонна оценщик федеральный сокуонунан об оценочной деятельности диэнинэн составляйдаан төһө на рынке бу маннык квартира сыаналааҕын кинилэргэ отчуот биэрдэҕинэ ол отчуотунан биһи хаччы төлүүбүт. Сөп, онтон Звезднай түөлбэҕэ таас дьиэлэри тутуу хайдах барарый? Звездный микрорайон диэн бу наһаа үчүгэй дьиҥинэн проект комплексная застройка диэн атын эттэххэ бастакы секторбыт сектор А сэттэ дьиэ этэ уопсайа сэттэ сүүстэн тахха ыал көспүтэ саҥа дьиэлэммитэ республиканскай да программаны муниципальнай да программаны билигин сектор С тутуллан бүтэн эрэ тутулунна Эмиэ онтон аҕыс уон дьиэ бар. Онтон өссө үһүс сектор тутуллуохтаах уопсайынан ити НДСК микрорайона уонна Звездный микрорайон диэн уопсайынан маннык ааттаах секторга арахсар сайдыы барыктаах ити микрорайон. Бэйэлэрэ оскуола, детсад, крытый каток, поликлиника тутуллуохтаах. Республикабыт правительствота 2025 сыллаахха проект оҥорон спортивный диэн баар буолуохтаах диэн дьаһал таһаарбыта. Билигин ити спортивныйбыт 17 квартал. Иккис, төрдүс уонна 17 квартал. Ити барыта көһөрүллүөхтээх, итиннэ эппиэтинэстээх оператор, региональный оператор, республиканское ипотечное агентство диэн застройщик, спецзастройщик республиканский. Кини туох баар 167 харбах туруктаах дьиэни көһөрүөхтээх. Көһөрөн баран ити көтөрүллүбүт дьиэлэр оннулугар хаҥа дьиэлэри тутан дьон саҥа микрорайон буолуохтаах. Сөп. Онон ити киин куоракка чэпчэки сыанаҕа анаан-минээн куортамнанар квартиралаах дьиэ оҥоһуллар дии. Уонна онно холобура дьон олохсуйар. Ону хайдах ханна сайабыланньаны биэрэбитий? Уонна хас сыанаҕа куортамнаһалларый? Центр развития жилищных программ диэн анал тэрилтэ бар. Дьиэ-уот жилищная программаларын киинэ. Туохха Кирова 18-ка бааллар. Туох бар туохха порталга 2ГИСка булуохха сөп. Ол эбэтэр биһиэхэ даҕаны туох заявление зоннан билсиэххэ сөп. Бу куортамнанар дьиэ холобура төрдөн биэһон тыһыынча болар буоллаҕына бу үс күммүттэн биирин бэйэтэ олохтоох будущее олохтоох төлүүр. Ол үс күммүттэн иккитин государство бэйэтэ уйунар. Билиҥҥи турукка онтон наһаа үчүгэй туох диэххэ сөп ньыма туһанар дьонор туһаныҥ эрээри онтон инньэ онтон барыларыгар буолбакка онтон өйдөнөн турар кыһалҕалаах эдэр специалистарга кыһалҕалаах ыалларга диэн бэйэлэрэ ити киин ити центр критерийдаах ону туох сиһилии быһааран биэриэхтэрэ. Планнаргыт барыта туоллуннар, Вадим Николаевич. Уонна биэриэбитигэр кэлэн бу ыйытыктарбар хоруйдаабыккытыгар махтанабын. Эйиэхэ махтал. Кылгас тохтобул кэннэ сонуннары салгыахпыт. Биэриини салгыыбын. Тыа сиригэр хороҕор муостааҕы сыспай сиэллээҕи көрөн, үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Хаһаайыстыбалар бу кыстыкка 161 тыһыынча сүөһүнү, 181 тыһыынча сылгыны иитэргэ суоттаналлар. Онтон уһун унньуктаах дьыла этэҥҥэ тахсарга 405 тыһыынча туоннаттан тахса оту оттообуттара уонна сенааһы, сиилэһи бэлэмнээбиттэрэ. Ол эрээри халлаан сылааһынан сүөһүлэри билигин даҕаны далга аһаталлар. Ити биллэн турар хаһаайыстыбаларга эбии ночоот буолар. Сунтаарга эмиэ халлаан тымныйар диэри күһүҥҥү түбүк үгэнэ, оттуур ходуһалары сайыҥҥыга бэлэмнээн уутун түһэрэллэр. Бу туһунан улуустааҕы корреспондеммыт кэпсиир. Бу бэттиэмэ диэн 1300 квадратнай метр кэриҥэ иэннээх сир буолар. Оннуттан бу манна Бордоҥ нэһилиэгин дьоно эргэтэ өлгөм үүнүүнү ылар кураанах хирэтэ. Онтон бу билигин көрөргүт курдук оту күөлүнэн туолаһытар. Онуттан бу уута этэҥҥэ бардаҕынан Хочо өттүнээҕи нэһилиэктэр эмиэ ууттан босхолонор кыахтаныахтара. Бу сир эрэ буолбакка, тоҕуону сыллартан бэттэх улуус үрдүнэн улахан оттуур ходуһалар ууга былдьаныылара үгүс. Кыһалҕаны туоратыыга анал мелиоратор идэлээх штат арылынна уонна бу хорууну хаһар баараҕай техникэ министиэристибэ өйөбүлүнэн улуус бэйэтин көрүүтүгэр бэрилиннэ. Ото эскаваторбыт кэлэн иккис нэһилиэкпитигэр үлэлиир холобур Элгээйигэ 700 миэтэрэни хаспыта кэллэ кэлээт уонна бу манна кэлэн километртэн ордук ири хаста то бу кэнниттэн туохха Дьаархан нэһилиэгэр барыахтаах онно километртэн ордук ири эмиэ хоруу хаһыллыахтаах. Бу техниканы этэр буоллахпытына бэт ыйааһына 15 тонналаах болотный диэн именно бу туохха тыа иһигэр. куталардаах, туохтардаах, бадарааннардаах эргэ уйутта сылдьарыгар туохтаах аналлаах. Ол иһин биһиэхэ хаамай табыгастаах техника ити хорууларбытын, туохтарбытын хаһарбытыгар. Олохтоохтор уонна тыа хаһаайыстыбатын салалтатын үлэһиттэрэ субуотунньук быһыытынан күргүөмнээх үлэни ыыталлар. Тэҥкэ уонна Бордоҥ кыраныыссатыгар Амыкааҥҥа, ону тэҥэ Бэттиэмэҕэ уопсайа балтараа килэмиэтир усталаах хорууну оҥордулар. Бордоҥ нэһилиэгэ аҕыс сүүстэн тахха төбөлөөх буоллахпытына, оттуур иһирбит ыарахаттардаах, иһир тиийбэт буолан хааччахтардаах. Ол тугу түһэрэммит иһир оҥосуннахпытына, бу биһи нэһилиэкпит агрошкола бэт эмиэ ынахтардаах, ылгылардаах эрээри иһирдэрэ суох сылдьаллар. Ону бу иһир оҥоһулнаана кинилэргэ тэһиир ананыллыахтаах диэн. Тэҥкэ уонна Бордоҥ нэһилиэгэ кыттыһаммыт бу бэттиэмэҕэ үрдүтүөр олороммут үлэлээппит үһүс нэдиэлэтэ буолла. Бу көрөргө курдук буолла бу будкаҕа туран олороммут эрэ миэстэтигэр үлэлээммит кыттыһан хайаан уубутун ыытаарыбыт тобу күөлбүтүн онно үчүгэйдик ыраастаан суолуппутун хайааммыт да үлэлии сылдьабыт. Ууну түһэрии үлэтин сир лигиччи тоҥуор диэри ыытар былааннаахтар. Инникитин маннык үлэ тиһигин быспакка бардаҕына, аны 5-6 сылынан улуус бары оттуур сирдэрэ чөллөрүгэр түһүөхтэрэ. Ньургуйаана Харчасова, Күнтэн күн, Саха сирэ. Эмис эт уурунуулаах араҕас арыы хаһаастаах өссө биир кыстык тиийэн кэллэ. Бүлүү улууһа сыһыы аайы хороҕор муостааҕы, сыспай сиэллээҕи тэнитэн, быр-бааччы дьаһанан олорор улуустартан биирдэстэрэ буолар. Буоларын курдук күһүн аайы маассабай сүөһү өлөрүүтүн үлэтэ Сыа Бүлүү астыыр-үөллүүр кээпэрэтиибин нөҥүө ааһар. Сыа Бүлүү астыыр-үөллүүр кээпэрэтиип эт аһы оҥорон таһаарарыгар сыллата ахсын чааһынай итиэннэ бааһынай хаһаайыстыбалаах дьонтон дуогабардаһан маассабай сүөһү өлөрүүтүн ыытар. Быйылгы былаан 45 тоннаҕа тэҥнэһэр, ол наадатыгар уопсайа 205 төбө туһаныллыахтаах. Бу сентябрь ый ортотуттан тутаммыт хаһаайыстыбалартан ол сүөһүлэри тиэйэн аҕаламмыт откормаҕа туруордубут. Неделяҕа биирдэ биир күн забой оҥоро сылдьабыт. Оттон маҕаһыыннарга, оскуола, детсад ити аһыллыытыгар онно бэлэмнээммит оттон эт баарканан оттон үлэлии сылдьабыт. Быйыл онно оттон ити забойбут туга расхода арый улаатан Сыана үрдээн, туохпут эппит сыаната эмиэ арыччы үрдээтэ, где-то 10% курдук. Онон отон маҕаһыыннарга эмиэ оннук такка турар блин. Көрөргү курдук биһиги бүгүн Сыа Бүлүү тэрилтэ булууһугар кэлэн турабыт. Күн бүгүн манна отуттан тахха туонна ынах этэ ыйааһыннанан атыыга барардыы бэлэм турар. Маны таһынан ынах сүрэҕин, быарын уонна тылын ыйааһынныыллар. Инчэҕэй эти киллэрии, тоҥ эти ыйааһыннааһын, куруустааһын, биллэн турар, олус ыарахан үлэ. Манна 110-тан тахса сүөһү астаммыт, онтон 90-тан тахса хороҕор муостаах уот ууга баран турар. Туох төрдө үчүгэйдик бара турар. Дьоммут үөрэннилэр уонна хаамай туга диэн диэххэ үһү. Үчүгэй диэн быйылгы сайын туох төрдө үчүгэйдик өлгөм үүнүүлээх сайын элбэх кэнчээрилээх сайын, особенно бу мастаах, то есть халбаакы сүөһүлэрэ, первый күүлэт сүөһүлэрэ ойуулара сүрдээх үчүгэй, урукку курдук буотах. Тумутаан улахан сүөһү холобура ампаардаах иҥин туттарар сүөһүттэн 6-3 тахса буолар биир ынахтара. Маассабай сүөһү өлөрүүтэ саҕаланна да, эт сыаҕын үлэтэ тигинэччи ыытыллар. Устар бөлөх тиийбит күнүгэр сыахха хаан кутуу үлэтин бырассыыһа бара турар. Күн аайы полуфабрикат оҥоробут. Хас да көрүҥнээхпит. Котлет, фрикадельки, тефтель, пельмени икки арааһа бар. Домашние пельмени, столовые пельмени. Уонна тобутуох хаан кутубут сезонугар. Сааскы сезоҥҥа шашлык. Вот. Ото холобура бу биир хаам төһө сыаналаах буолар? Бу сыаната буоллаҕына бу киилэннэ. Ыйааҥтан тутулуктаах. Сөптөн билиэххэ, маннык кытары тэҥнээн. Эй, маннык? Аха. Сөптөн билиэх. Сүрүн сүрүҥҥү үлэбит оннук. Күн аайы онон Күҥҥэ 200 киилэннэн үлэлиибит, хороҕо 150. Сыа Бүлүү астыыр-үөллүүр кээпэрэтиип маассабай сүөһүнү өлөрүүтүн үлэтэ былааннаахтык баран, Бүлүү улууһун олохтоохторо утары сибиэһэй, үрдүк хаачыстыбалаах эт бородууксуйатын хамаҕатык ылан амсайан олороллор. Онтон кээпэрэтиип аһын-үөлүн атыылыырыгар үс маҕаһыын үлэлиир. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү улууһа, Күнтэн күн. Ил Түмэн пленарнай мунньаҕар ыты иитэр туһунан сокуон ылыннылар. Докумуон кэккэ хааччаҕы киллэрэр, бэйдиэ сылдьар ыттары уопсастыбаннай сирдэргэ аһатары бобор. Биир бастакынан тустаах сокуон гражданнартан ыттарын регистрациялыыр ирдиир итиэннэ сүрүн болҕомто уонна хонтуруол дьиэ кыылын эппиэтинэстээхтик бас билиигэ ууруллуо. Онтон Горнай улууһугар бэйдиэ ыт ахсаанын аҕыйаттар хонтуруолга ылар туһуттан алтынньы алтыс күнүттэн ыйынньык биллэрилиннэ. Хамыыһыйаҕа полиция Горнай уонна Бэрдьигэстээх администрациятын уонна ветеринарнай служба үлэһиттэрэ киирэн, хас биирдии дьиэлэри кэрийэн, хаһаайыттар ыттара пааспардааҕын, прививкалааҕын, ыт хайдах усулуобуйаҕа турарын бэрэбиэркэлииллэр. Хастан микрорайону көрдүбүт. Хомойуох иһин босхо сылдьар ыттар элбэхтэр. Оттон хаһаайыттарым билэттээтибит, билигин онто штрафной санкция барыллар. Саха сирин кодексатын бастакы чааһа статья 5.4 нан буоллаҕына 2 тыһыынчаҕа ыстырааптаналлар. Кыра нэһилиэктэргэ ыт боппуруоһугар хаһаайына биллэр уонна кэпсэтии тутатына ыытыллар буоллаҕына, улуус киинигэр балаһыанньа уустук. Онон профилактическай үлэ хайысхатыгар күүстээх үлэ барыахтаах. Заявка ыытыахтаахпыт на софинансирование по отлову. На отлов ыытыллыахтаах. Приютпут билигин пока үлэлээбэххэ турар. Онно ол софинансирование ол хаччы көрүлүннэҕинэ отлов ыытыллыахтаах. Күн-түүн ыт ахсаана уулуссаҕа эбиллэн иһэриттэн дьон долгуйар. Ыттаах хаһаайын бастыҥ доҕорун быаҕа анал хааччахха туппата бу боппуруоһу өссө сытыырхатар. Кэлиҥҥи сылларга түөрт атахтаах доҕотторбутугар чипирование үлэтэ саҕаламмыта. Ыҥырыам этэ ыккыттаргытын регистрациялатын уонна вакцинациялатын. Ыккыт регистрациялааҕа наадалаах, тоҕо диэтэххэ ыккыт холобур үстэн хаалар буоллаҕына ол чыыбын номерынан да билиэххэ Оны олаанын кып-кыччыганнык туох чип тимир. Онон сканердаатахха олаан онно хаһаайынын туһунан дааннайдар бааллар. Ким туохтаммыта хаһаайын буолара. Оны олаана ыт вакцинацията ыгын туох обработка барбыта ыгын барыта киирэр. Түмүктээн эттэххэ, аҥардас биир хамыыһыйа күүһүнэн бэйдиэ сылдьар ыты бэрээдэктиир аҕайатар үлэ кыаллыбат. Бу боппуруоска нэһилиэнньэ өттүттэн эмиэ өйөбүл, көмө баар буолара ирдэнэр. Күнтэн күҥҥэ анаан Россияна Сивцева, Иван Слепцов, Горнай. Бу күннэргэ Амма улууһун Абаҕа нэһилиэгин Строт аатынан хаһаайыстыба сүүрүк аттарын туруорар сабыс-саҥа көньүүһүнэ тутуллан үлэҕэ киирдэ. Хаһаайыстыба сүүрүк аттарынан өссө 70 сыллардаахтан дьарыктанар. Саҕалааччынан абаҕалар киэн туттар ытык киһилэрэ, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, сыспай сиэллээх сүүрүгэр олоҕун барытын анаабыт, үгүс эр дьону уһуйбут Гаврил Михайлович Семенов буолар. Кини ыра санаатын толорон хаһаайыстыба үлэһиттэрэ бу саҥа көньүүһүнэни тутан үлэҕэ киллэрдилэр. Биһиги убайбыт Гаврил Михайлович Семенов бу Саха сиригэр биллэр сылгыһытыттан кини урук-уруккаттан маны сүрү сылгынан дьарыктанар. Онтон биһи эмиэ киниэхэ үөрэнэн киниттэн маны илдьэ хааллахпыт. А так бу чисто ыраас хааннаах сылгыларынан 2015 сылтан дьарыктанабыт. Тутуу хаһаайыстыба бэйэтин күүһүнэн, ону сэргэ улуус тыа хаһаайыстыбатын көрөр муниципальнай программатын көмөтүнэн олоххо киирдэ. Саҥа эбийиэк бары аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир, 10 сылгыны батарар киэҥ-куон. Уонда сиргэ үөтүргэннээх. Манна Хаҥалас тутуу тутан биэрдэ Республикан бригадата. Уонна бу ис өттүгэр бэйэбит дьоммут-сэргэбит үлэлээтилэр. Бу былаанатан туох була? Тимир каркас уонна сэндвич панель автопоилкалаах. Уонна бу доктор денниктары улахаттар туохха эппиэттиир ирдэбилгэ эппиэттиир киэн куон буолар буолла. Кыраҕа сигин буолбатах. Хаһаайыстыба маточнай састаабын сылгыһыт Андрей Константинов көрөн-истэн улаатыннарбыта уонтан тахса сыл буолбут. Бу манна турар ити биэлэри мин маточнай тугу антах Аммаҕа бэйэм көрөбүн. Манна бу бу манна турар убаһалары иҥэти барыта миэхэ төрөөбүт сылгылары манна ыытан иһэбин. Ол иһин бу манан эрэ бүппэт. Бу конюшня, биһи конюшнябыт антах дальше Аммаҕа эмиэ баар. Онтон бу хаҥа конюшня киирбитэ, конечно, үчүгэй буолар. Киэн-куон уонна туох соҕурууҥҥу аан дойду стандартары быатар сөп түбэһэр үчүгэй конечно тутуллуутугар мин холобура саам тухары аккүллээбит киһи үөрэр эрэ буоллаҕым инник хамсаан бара турдаҕына уонна биһи былааммытыгар онтон эһиил Анараа Аммаҕа ити ипподром таһыгар олох эмиэ хаһан конечно тутуллуох курдук. Ол үлэ вообще биһи туохпут балаһыанньабыт үчүгэй буолуо. Билигин көньүүһүнэҕэ сэттэ сүүрүк ат кыстаан турар. Олору икки тренер көрөр уонна дьарыктыыр. Спиридон Тимофеев хаһаайыстыба жокейынан уонча сыл, тренерынан үһүс сылын ситиһиилээхтик үлэлиир. Тобу үөрэн көтөн түншү саҥалыы барда оҕоруҥулуу тугунан этин киндээйи бэйэм баҕабынан оҥотон дуутат хайдах баҕарарбытынан хайдах хайбытынан үчүгэй тубу автопоилка Атага да удобство буолла. Уу постоянно баар. Сылааһа туга. То блин, все кыра үлэлэр тиибэкэ турбаккарыттан манна иһдьээҥҥэ. Ону кыйдуттан шөй буолабыт. Манна школалаах үлэлииргэ шөй ба. Үөрэ көтө үлэлии. Настроениелаах үлэлии була. Саҥа көньүүһүнэ арыллар бэлиэ түгэнигэр ыаллыы сытар Мэҥэ Хаҥалас, Томпо улуустарыттан ыалдьыттар, ат спордун сэҥээрээччилэрэ кэлэн эҕэрдэ тылларын тиэртилэр, инникитин бу спорт көрүҥэ улууска өссө күүскэ сайдарыгар баҕардылар. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха сирэ, күнтэн күн. Ааһан эрэр нэдиэлэ сүрүн сонуннарын бэлиэ түгэннэрин сырдаттыбыт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлээтим. Манан биэриини түмүктүүбүн. Этэҥҥэ буолуҥ уонна көрсүөххэ диэри.